2019-imi inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniunneranni unamminerit 26-ssaat kingullersaallu maannakkut aallartilluinnalerpoq. Siulliullutik iseriartortussat. Ukua iseriartorput Isak Olsen. Unamminermi pingaarutilerujussuartut inissittussaagunarpoq. Torkild Røsgaard Jensen. Lars Jørgen aamma arsarluaqattaarpoq. Aqqaluk Kuluk Fontain. Nummer 9, Nukannguaq Salomonsen. Nukannguaq Salomonsen. Nummer 10, Gustav Ostermann Olsen. Gustav Ostermann, uani unamminermi qanoq arsarluartigissanersoq pissanganarpoq. Aqqaluk Kreutzmann. Aqqaluk Ornaberg Reimer. Aqqaluk Ornaberg Reimer. Nummer 16, Carlo Løber. Carlo Løber. Nummer 17, Titarnerup killingani periarfissat ilaat. Muusarannguaq uani unamminermi aamma qanoq arsarluartigissanersoq pissanganarpoq, aanalu Nicky Davidsen målmandip paarlatsissamaataa. Inuk Ostermann Sørensen. Takussavarput ullumikkut straffernermi taanna sakkuineqassanersoq. Aqqa Lukas Lings. Andreasen. Nick Andreasenilu. Tassanilu sungiusaasuuvoq Tom Ostermann Søholm. Nuummiut sungiusaasuuvoq Tom Ostermann Søholm. Muusarannguup ataata ikiortigalugu Bent Sørensen, Inuk Ostermann Sørensen ataata. Taamaappoq. Aakuanu dommerisussat Hermann Kleist Møller. Aammalu Nikolaj Rosing. Uanga dommerit tassa pissangagivakka, uani unamminermi qanoq aqutsilluartigiumaarnersut. Aakuanu GSS-ip arsartui Miki Heilmann. Inuk Olsen. Carl Frederik Junior Frederiksen. Carl Frederik Junior Frederiksen. Nummer 6, Aqqalu Sandgren. Aqqalu Sandgren, uani unamminermi sukkasuumik qanoq saassusseriaqattaartigissanersoq pissanganarpoq. Lars Ole Lyberth. Aanalu Nuka P. Heilmann aamma unamminermi pingaarutilerujussuartut GSS-innaasoq Kuluk R. Lyberth. Tuuta K. Olsen ukiuni siuliini Arsaq Rosing peqataasartoq iserpoq. Aanalu Milo Rosing. Målmandip aappaa, Katja Pum Villadsen. Nuuk Ostermann Søholm. Andreas Lorentzen. Assersuinermi pingaarutilerujussuaq. Johannes Groth. Sungiusaasorivaat. Danny Brandt, ikiortigalugu Kim Ostermann Petersen. Nummer 16-ilu, Inuk Højgaard. GSS-ip arsartuini, Inuk Højgaard. Immaqa pilerisoruttortoq taanna ilaaruarpaat. Taamaappoq. Finni, una finale qanoq naatsorsuuteqarfigissavarput? Tassa neriussinnaavugut pissanganarujussuarsinnaasoq soorlu ippassaanikkunni unammineq ippassarlu, inuiaat erinarsuutip tusarnaalaarutigu ingerlaqqissaaq. Saperasi isumaqaleritsi. Tassalu unammineq immaqa ukiuni arlalissuarni kingullerni angutit finalerneranni qilanaarneqarlunilu pissangatigineqarnerpaat ilaat aallartittussanngorpoq. Aajukua GSS-ip arsartui. Periarfissarparujussuupput inissititernissat kisianni qatanngutigiit Miki aamma Nuka P. Heilmann. Taakkua iligiinnut pingaarutilerujussuupput. Taavalu målmandit Taatsiaq Bruun Villadsen aamma Inuk Højgaard qanoq aallartilluartigissanersoq pingaartorujussuuvoq. Taamaappoq. Ukua illuatungaaniittut ukuatit nuisut nummer 12-ertaat Isak Olsen. Naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartutut maanna inisseqqasoq. Taanna aallartilluassappat unammineq pissanganartorujussuartut inisseriaannaavoq. Taamaappoq tassa. Kisianni unaana eqqaaleruttorlugu qaa una unammineq qanoq naatsorsuuteqarfigissavarput. Tassa ukua GSS-ermiut 2009-minngaanniillu ukiut tamaavisa finalertuaannarput. Taamaalillutik una pissanganeq finalimut sungiusimalluarpaat uku arsartut amerlanerpaat tassa arlaleriarlutik tamarmik finalertarnikuupput. Nuullu aamma ukiut ingerlanerini finalillattaarnikuupput kisianni tamatiguunngitsoq. Taamaammat immaqa arsartuisa ilaannut pissanganeq annertuneruvoq GSS-imi naleqqiutissagaanni. Kisianni tassa uani unamminermi målmandit soorlu illit oqartutit aalajangiisorujussuusussaapput aamma ullut siulliit unammineri naligiiffiusorujussuunikuupput siullermik unamminermi GSS målimik ataatsimik ajugaavoq sekundit sekundit ippassarlu finalimut immaqa oqarsinnaavoq kissassernermi målinik marlunnik ajugaallutik taamaattumik uku sungiusaasui oqarput tassa ullumikkut tamaat sipaarnatik ippassaq sipaangaatsiaramik unamminiarlutik pissanganassapput tassa qanorpiaq ingerlassanersut. Aamma Nuup assersuisuinut uani unamminermi pingaaruteqangaatsiartussaq tassa sanimut nikerarnermi taassuma nakkutilluarnissaa. GSS-ip arsartui angerujussuanngillat. Inuujuk, Nuka P. Heilmann aamma Miki A. Heilmann taakku Nuup assersuisuisa angeqqatigipajaarpaat. Ja. Kisianni sukkalluinnartuupput, sukkasuumillu tunioraatillarpallutik. Sanimut nikeqarsinnaaneq taanna uani unamminermi aamma Nuup malinnaanissaanut pingaarutilerujussuuvoq. Taavalu tacklissagunikku aamma tunniutsinnginnerani arsap unitsivillugu 3 metertillugit taanna iluatsissinnaanera apeqqutaasorujussuussalluni Nuup assersuisuisa. Imminnut unammisussat assammereermata tassa finale aallartiinnaqaaq. Tassa tamarmik sakkortunerpaaffissaminnik aallartipput. Takusinnaavugut. Nukinik atuiffiungaatsiarsinnaammat una unammineq dommerit qanoq killiliumaarnissaat aamma pissanganarpoq. Miki Heilmann. Siuarfigisarnissai. Inissaqartikkaanni Nukakkut Mikilu atorluaasaramik. Ja, suli tassami. Arsarluavinngillat GM-imi una piginnaasatik suli tamaasa takutinngilaat, imaassinnaavoq ullumi aatsaat takutikkaat apeqqutaasorujussuussapput aamma tassani finalip ingerlanissaanut. Taatsiaq Bruun Villadsen GSS-ip måliani isersimaqqaartinneqarpoq. Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Niaquatigut. Eqqoramiuk. Eqqoramiuk, ja. Aqqiilisinnera naluara angumerisinnaajumaarumaarput. Kingulliit tassa taakku eqqaasaqattaakkagut massakkut dommerit apersumaaffigigamikkit. Aajuna. Kinaasigut. Attortarnerat. Aap uani tigoriarnerani kiinaatigut eqqoramiuk. Torben. Torben Røsgaard. Iluatsinnagu. Iluatsinnagu. Maqaam pissanganerup pianut. Ja, periarfissaq annertoorujussuuvoq Torkild Røsgaard Jensen. Pissartanngorniunnerit ingerlaneranni arsarluaqattaartoq. Aamma Taatsiaq Bruun Villadsen aallartilluarami asserlualaavippaa Torkilip iserteriagaa. Presseramiuk assut inissaqarluaraluarpoq Torkili. Minutsit marluk. Soorlu bussinneq. Joo. Ja, isiginnaartut nipi, ja, nuanneq. Manna aamma assut kiattorujussuuvoq, ullut siuliini naleqqiullugu. Inoqarnerujussuaq ullut siuliini naleqqiullugu malunnarpoq. Tassa issiaviusinnaasut Inussivimmi tamakkingajalluinnaqqinnaarlugit maannakkut isiginnaartoqarpoq. Neriussuuvoq aasaq Pan Amimitut nippalluarsinnaasasut isiginnaartut. Mika P. Heilmann tigummineqarmat. Frikassertussanngortinneqarput GSS-iminngaanneersut. GSS-ermiut ikinnerunertik qaangiusserujoorpaat, malunnarpoq. Miki, aamma, tassa. Periarfissarujussuaq. Sakanneqaraluarpoq. Ja. Kisianni dommerip nalilinnguatsiarpaa una isertitseriarnissamut periarfissaq ima aajuna. Ja. Sanimut sakanneqaraluarpoq. Ja. Kisianni dommerip nalilersimasinnaavaa una isertitseriarnissamut periarfissaq ima annertutigisoq periarfisseeqqinnissaq pisariaqarnani. Unammisut nalunngitsilersuit. Nukannguaq Salomonsen. Nukannguaq Salomonsen isertitsivoq. Nuup saamittatuaa. Aap. Inissilluarlugu, stusserlugu, målmandimut tassa taakku ajornartaramik. Assernissaat natikkoortut. Nukannguaq Salomonsen aamma pissikkaangami arsaq tigummeqqaalaartaramiuk. Målmandi sumut inissikkumaarnissaa naatsorsukanneqqaarlugu. Nuka P. Heilmann akornusersorujussuarneqanngikkaluarpoq uani. Saassussinermilu, assersuinermilu Aqqalukkuluk Fontain aamma Muusarannguaq Ostermann Søholm paallaattarput. Nuummi. GSS-ip arsartui tamarmiulertupput. Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisitaaqqareerluni qanittumi isermat. Nateq allarterneqalaallassooq. Taamatut naligiinnavillutik unammineq minutsit 30 marloriarlugit sivisussusilik naammassiartussappassuk unamminerup naajartornerani Inussivik nippassimaarfiussagunarsivoq. Qilaava aliannaarluni immaqa qangattassooq. Aap. Nuuk periarfissarsiorpoq. Muusarannguaq Ostermann Søholm. Aqqaluka. Lukas Aqqalis. Periarfissarujussuaq atukulluanngitsoorpaa målip napasua eqqoramiuk. Qaffallavillugu Mikip. Inuujummut tunniuppaa. Taamaalilluni GSS marloraarluni siuarpoq. Tassa stolpi. Iluatsinngeqalaalaaramiuk illuatungaani isertitsiffigineqarneq soorunami uggornassaqaaq. Kisianni aamma unammisartuugaanni taanna ugguarneq katapallassinnaarlugu tullia aaqqinniapallannissaa taanna kisimi isumagisariaqarpoq. Takkaat sakkortoqisumik isertitsivoq. Lukas Aqqalis. NÛK marloriartillugu isertitsisuuvoq. Miki Heilmann allarpassaarsimavoq. Lukas Aqqalis. Taannarlu. Isertitsivoq Nukannguaq Salomonsen. Nuuk uani unamminermi siullermeerluni siuarsimalerpoq. Tulleriiaannarlugulu NÛK-minngaanniit isertitsisuuvoq nummer 9. Nukannguaq. Minutsit arfinillit, arfinilingajaat ingerlareerput. Målit katillugit tallimat. GSS periarfissarsiorput, Nuka Pilu Heilmann, ingerlaannaq, minut. Isak Heilmann. Isak Olsen. Ja. Heilmanniuna isertitseriartoq. Aajuna. Ja, tassa. Takkaak. Aamma nalunngeqaa. Ja. Isertitseriartoq. Isak. Soorlu eqqaasarpoq aallartinnermi tassa Isak uani unamminermi målmandillumi allat aalajangiisorujussuusussaapput qanoq unamminerup ingerlanissaanut. Aamma qanoq assersuisuminit ikiorluarneqartiginissaa. Ja. Kisianni tassa målmandiullaqqitsigigaluaruniluunniit qanoq ikiorluarneqarneq pinngitsoorsinnaanngilaa. Taanna pingaarnerpaavoq. Atortaavoq. Niilo Rosing. Unammisut naligiitsilersuit. Niilo uani unamminermi isertitaa siulleq. GSS-ilu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 11. Unammisut naligeeqqilerput 3-3. Minutsit arfineq-marluk. Miilu. Una, Nuuk periarfissarsiorput. Tamarmik 6-0-imik assersuillutik unammisuusut aallartipput. Tigumminerulaartuuguniuk Andreas Lorentzen minutsini marlunni, ja, ilisitaanngilluinnaqqissaarpoq. Aallarsarami Kuutak. Kuutak aajuna. Immaqa kiagunnermut, ja, arsaq sapinnguatsiaramiuk. Inussivik kiattorujussuugami. Okei, ukamut. Nujuk. Tassa taakkua eqqaasagut. Uani. Arsaq tunniussinnarsaarlugu. Kakkaak. Ja. Periarfissat annertoorujussuit aamma sakkukinngitsumik iserteriakkat marluk asserpai. Isak. Malliliorpugut. Matorsuaq ammatinneqarmat uani assimi isigisinnaasarput immaqa matuneqalaartariaqassagaluarpoq arsartut. Ja. Isigisaannut akornusiisinnaammat. Kisianni aamma tassa kiattorujussuugami Inussivik. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Titarneq qaangerlugu Miilu Rosing assersuisimasoq nalilerneqarpoq. Mobiileeqataatsuarakka sissianeqattaarnera unitsinneqalaassaaq. Nateq allartinneqaqqaalaarallassaaq. Matorsuaq taakku matuneqarmat. Qaamaneq. Ja. Arsartunut akornusiisinnaasoq. Qaamaneq ingasanngikkaluarpoq kisianni suut akornutaasinnaasut tamarmik soortariaqaramik unamminermi taama pingaartigisumik Thorkild Rysgaard Jensen. Isertitsivoq uani unamminermi isertitaa siulleq. 4-3 Nuummut. Minutsit quliiluangajalluinnaat ingerlareersullu. Kuutak kontra. Nuuk målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Gustav Ostermann Egede uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Nateq aamma allartinneqaqqaalaarallassaaq. Naatsorsuutigisariaqarparput unammineq immaqa tamakkiusavillugu orlusoqarneri tamangajaasa. Kittorujorujussuugami Inussivik. Taamatut allarterisariaqarneq pisariaqartarumaartoq. Taqqagamita Nuuk suaartartunik taama amerlatigisunik, ja, illersorneqartut tusaagatsigu. Aamma GSS-ermiut akisissagunarsipput. Ilimanaq. Nuannequtaaginnassaaq. Aamma. Tassa oqarnitsitut uku GSS 2009-mili finaleqattaalerpoq, 10-mili finale tamaasa ajugaallugit. Aammalu aajuna. Peter B. Heilmann. Finale. Ja. Finale. Ukua imminut ungasilaarmata Nukannguaq Saalu Mogensen Aqqalukkuluk Fontanilu atorluarlugu Nuka B. Heilmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Måliunik ikiassutaasoq taamaalilluni ataasiinnanngorpoq. Lars Jørgen Petersen maannakkut isersimatinneqarpoq. Iluatsinngilluinnarpaa Miilup arsaarsereermini uani. Lars Jørgen. Kinarpiaq minutsini marlunni anisitaassanersoq. Mianersoqqussummik manittaavigineqarpoq Lars Ole Lyberth. Lyberth. Aniartoreeraluarpoq. Sanimut ajakkami aajuna. Aqqiisinera takussavarput. Aap, sanimut ajakkamiuk tassa minutsit marluugaluarput. Nuuk periarfissarsiorpoq. Aaqqippoq. Lars Jørgen Petersen. Nuusarannguaq. Niklas Lings. Lars Hjorth. Siuarfiuallaanngikkaangamikku. Torkel Røsgaard. Taatsiaq K. Petersenip utaqqilluinnaramiuk. Asserluarpaa. Taannarlu. Mika Heilmann. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni unammisut naligeeqqilerput. Tassa sanileriit assersuisut avissaangaallattullu qatanngutigiit Nuka P. Heilmann aamma Mika Heilmann appakaateriasaartaramik. 5-5 bombs. Taamaappoq. Forsvarit taakku sanileriit sisamat qeqqani ataqatigiilluaqqissaartariaqaramik unitsinniassagunik. Arsap sumut apuukkumaarnissaa immaqa dommerip uani utaqqimaarnerusimasinnaagaluarpaa. 3 meter Nuummut. GSS-ip skæv femmertimik taasagaannik assersuilernerata kingunerisaanik Nuummiut arsaaffiup illuatungaaniunerusoq periarfissarsiorniarnerat inissisimaqqajaalerami. Tassa talerpimmik taakani inissisimasoqarnera bakkimi GSS-ip atorluaramiuk siuarfigeqattaarlugu arsarneq saamiatungaanut nuutsinniarsaralugu taava Nuummiut ulapippallaartuulertik sanimut anisittoorpaat arsaq. Aqqalu Sandgreen GSS-imi maannakkut iserpoq. GSS uani unamminermi siuarsimaqqilerpoq. Tassami immaqa Nuummiut forsvari arlaatigut iluarsinerusariaqarpaat fløjit qeqqanut ikiuunnerullutik massakkut fløjillu bakkillu akornatigut pulasaqattaaramik. Fløji immaqa tuniinnarlugu tassami taasarpaat, sussakkiinnarlugu taassuma fløji iserteriaruniuk målmand siunissaanut periarfissaq annertunerusarmata. Aamma sikkajaarpallaarluni. Arsaq tutseqqaarlugu. Ja. Aallaruppaa. Aajuna. Arsaq natertuppoq. To, tre. Sisamat. Ja. Takanna arsartut ilaat nalavoq. Nalunaaqutaq unitsinneqartariaqassaaq. Aqqalu Kreutzmann. Sinnaani immaqa sissooq. Aajuna arsap aallartinnerata kingorna qanorpiaq pisoqarnerpoq. Tarrisimanerani. Manuissoorani. Tunuaninngaanniit ajunneqarami. Ja, ajangatsiarneqarami. Sillimanngitsoorfigigaanni taanna ujallunik annernermik kinguneqarsinnaagami. Aamma takusinnaannginnamiuk soorunami tunuminiittoq qanoq iliulernersoq. Minutsit 13 sekundit 30 ingerlareerput. Nuuk tallimaaqqasut periarfissarsiorput, GSS arfinilaaqqasut siuaqqapput. GSS-ip assersuinera aamma inissilluarnerugami unamminerup aallartinnerani sanilliukkaanni. Sanimut nikerarluartorujussuupput. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Kinamita? Uani aqqa Untapaja Reimer appakaannerani paarigamikku feltip iluaniillutik. Torkili ataatsimik isertitsereerpoq straffemi. Takussavarput aappaa kiamita ajugaaffigissavaa. Torkil Røsgaard Jensen. GSS. Minutsit 14 ingerlareersut. Nivi akulloqqullugit. Taakku seks marluk. Kusanaq. Kakkaak. Aamma titarnerup killinganiit Andreas Lorentzen ikiorluartorujuugamiuk. Aqqalusinnerani aana takuarput Andreas Lorentzen periarfissarsiuilluarami. Taamaalilluni Nuka P. Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni GSS arfineq-marloraarpoq. Nuuk arfinileraartoq. Assersuisut ilaanni arsaq attorneqarmat teqeqquaninngaanniit arsaq aallartinneqassaaq minutsit 15-it soorlu sivikitsuaraq. Taamaappoq. Saassaa Inussivik Kiak. Dommerip tallini kivingaalissavaa. Ja, aap. Aluataasaput. Ja, naqqanaamikkit. Aluaannartussaagaluarpoq. Tunniusseriakkat toqaarsivallaannginnamik. Ja. Aamma kingulliit akornattuunganarunarami akorsisuusussamut. Arsaq aallartinneqalaassooq. Tassa. Aamma titarnerup killinganut maannakkut Kuuta K. Olsen isertinneqarpoq. Silataanilu aamma anisinneqarluni Inuujuk Ostermann Søholm Johannes Kreutzilu isertinneqarluni. Tassa immaqa minut 15-it eqqartorussimassavaat qaangiuppata paarlaalaassatut. Periarfissarsiorpoq GSS, målinik marlunnik siuarsinnaapput. Tuko P. Heilmann arsartuaqaaq. Ja. Ullumikkut. Pilingiinni pingaarutilerujussuarmik inissisimavoq. Aajuna akornusersorneqarniaraluarluni isertitsivoq aamma målmandimut takujuminaakkunarami arsaq suat tungaanut aallarumaarnersoq inuppaat akornanni isertitseriarami. Taamaappoq assersuisut ilimilu akornanni. Kisianni arsarneq isigalugu nuanneqaaq, sukkasuumik tunioraanneq ingerlavoq. Taamaappoq. Taatsiaq Bruun Petersen. Inissilluaraluarpaa. Ja, kisianni. Aqqutaa tamaat isigigamiuk. Taatsiaq. Dommerit uani unamminermi sunnerniarneqartorujussuussagunarput. Malunnarpoq. Aajuna nalaatsornikkut imminnut aporamik. Ja. Lars Ole Lyberth aamma Isak Olsen. Atorneqalaassaaq aamma. Tassa uatsinnut kiattorujussuuvoq qanorli ukununnga paanimiittunut. Suu. Unammisunut. Inussivik. Taamaattumik arsaq tigumminiarneralu. Nakusoortorujussuusarpoq taamatut kiattorujussuutillugu. Kisianni qujanartumik Inussivik aakajaajuami soorlu hali allat naleqqiullugu silaannarinnerulaartarpoq. Aana Qvortrup haliinnaagallarmat suli kiannerujussuusarpoq. Isiginnaartullu. Tassa GSS-ip skæv femmertilernerata kingorna illuatungaannaatigoornerusoq. Tunioraanneq Nuummiut ingerlattariaqaleramikku akornattoortinneqallattaapput. Lars Ole Lyberth. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq, taamaalilluni GSS målinik pingasunik siuarsimalerpoq. Aamma Tom Ostermann Søholm Nuummi sungiusaasoq team timeoutilaaruni arlaatigut qanoq taanna iluarsisinnaanerlugu arsartuutinik nassuiaatilaarlugit. Inissuutat takanna ajoraluartumik annertorujussuugunarpoq. Tunnerlukkunarami immaqa. Issilluavikkami Kuutak uani. Aap. Arsaq inissilluavillugulu. Aajuna. Usaap arriitsinnaani. Aallarsarluarami. Gustav Ostermann. Arriitsinnaani aamma assimmi. Takanna kisianni ajoraluartumik anniarpasittorujussuuvoq aana. Joo. Assiliivimmik allaminngaanniit. Aa, pinnerliorami, ja, uteriarnermini. Seeqqummi ujalua annersinnguatsiarpaat, ja, takussavarput nammineq. Naa. Neqisimaarneqartariaqarami. Ja. Nuummut uggornarunaqisumik. Soorlu nammineq sinnerata, sinnerani peqataasinnaanissaa, ja, qularnarsisoq. Tassami Tuutak uani avataaninngaanniit isertitseriarnerni Nuummi apeqqutaasorujussuuvoq. Sinneri pulaniarnerusaramik. Ja, uani. Aap. Nikittoorsimagunarami taamaammat tutisinnaanngikkallarpoq aamma aana. Paani avataanut inissikkallarpoq Tuutak. Taava tassa allat akisussaaffimmik maannakkut tigusiariaqarput Nuuk malinnaaginnarniassappat, målit nikingassutaasut marluupput. GSS qulingiluaarpoq, Nuuk arfineq-marloraartoq. Taanna eqqartutsiagarput assersuisut marluk sanileriit avissaangavallaarnerisa kingorna Nuka P. Heilmann aamma Miki Heilmann isertitseqattaarnerisa kingorna taakani bakkimi saamiata tungaani assersuinermi imminnut qaninnerumaalermata appakaanniarnerat unikaallaammisinneqaqqavoq maannakkut. Dommerip tassani soorlu tilingaalissagaa. Aqqaluta Poultapiaq Reimer, tunissualaavissorneqarpoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Johannes Kreutzmann isertitsivoq. GSS målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Assersuinermi inissilluanngitsoorami. Ja. 3 meter ilummut appakaaffigereerlugu Johannes Kreuth isertitseriarnissaminut periarfissarsigami. Johannes. Unitsillualaavippaa Miki Heilmannip. Timaa toqqaannarlugu. Taamaappoq. Aporamiuk. Minutsit quliiluat kisimi amigaataapput. Karl Lyberth. Isertitsivoq. NÛK qulingiluaartorlugu siullermik. Aqqalu Sandgreen. Aallasiinnagu taama illuani isertitsilluni. Aqqalu Sandgreenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa isertitsigaanni ingerlatiinnavik inissipallattarnissaq pisariaqarpoq. Målit nikingassutaasut taamaalillutik marluujuarsinnarput. Maani taanna iluarsiniarlugu erniinnaq team timeout. Nuummiut atulaassagaluarpaat. Sakkortuumik. Aqqalu Fæslings isertitsivoq. NÛK qulingiluaartorlugu aappassaani isertitsivoq nummer 21, Lukas Aqqa. Miki Heilmannip iluatsinngitsoorpaa. Assersuisut inissippiannginnerat atorluarniarsaripallattaramikku tamatumuuna iluatsinngilaat. Tassani Nuummi immaqa suliassaasa annersarivaat uku taamatut saassusseqattaaleraangat GSS arsaq parnaarlugu 3 metertillugit aallaqqaataaneertillugit massakkut tackliaraluarlugit tackliinik naammassineq ajoramikku arsaq tunniuteqattaaramikku GSS-ermiut. Unammisut misigitilersuit Lukas Aqqalings. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Kuutap anisariaqalernerata kingorna Lukas Aqqalings akisussaaffimmik tigusilluarpoq. Olsen. Tutukkuminiugunarpoq. Arsartorissallugu isinngitsoortippaa. Ajunngivissumik Miki A. Heilmann isertitseraluarpoq. Suu. 11-11, 23 minutsit 30 sekundit ingerlareerput. Iluatsinngeqqalaalaarlugu. Muusarannguup tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Lars Jørgen Petersen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nuka P. Heilmannilu uani unamminermi tallaajuna. Inortulaarparput uani pisup siuninngua ajassineq minutsini marlunnik anisitsinermik kinguneqartinneqartoq pigami. Takunngilarput taamaalilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Team timeout. Nuuk. Tusaalaassavarput qanoq paasisaqarnersut. NÛK team timeout. Hej, saassussineq siullermik. Taamatut ingerlalluaannassuusi. Nukakkut tungaatigoornaveersaaginnassuusi. Allamik. Aap, Nukakkut Mikillu tungaatigoornasi. Allat tamaasa fløji aamma atorlualaarlugit iserputit. Ila. Hey, har vi målmand ude? Husk at lukke låget, Torkild. Skal vi 6 mod 6? Vi er i undertal. Lars Jørgen fik en 2 minutter. Vi har overtaget. Nej, undertal. Der er målmand ude. Returløb. Vent. Lige herovre. Vend om. Det skal ikke, der bliver spillet over hele vejen. Hej, nej. Nuka. Mikillu kisimik piniarsaripput. Eqqumaffiginiarlugu. Suu taanna Tommy oqaasiaq kingulleq ilumoortortalerujussuuvoq, Nukakkut Mikilu tassa taakkua, ja, periarfissarsiortut ilai utaqqipput. Taamaakkami taavalu saassussinermi aamma taakku nalaaniinnaveersaarlutik, Tommyp eqqaavaa saassussisassasut taakkua unitsitsillaqqikkamik arsanillu tillillaqqillutik. Taamaammat taakku nalaatigut saassussinaveersaaginnassasut eqqaavaa sinnera ajunngitsumik ingerlanerarlugu. Taakku qatanngutigiit ilaassut pikkoreqigamik. Taamaappoq. Nuka P. Heilmann aamma Miki A. Heilmann. Marluullutik tassa ukiut taakkua 2009-mili finaali tamaasa aalajangiiffigeqataanikuugaat. Nukannguaq Salomonsen, Lukas Aqqalis. Takanna aqqa Nuka Unterberg Reimer. Unammillerneqarnermini uani. Nå, ja, Guutaap patittooraluarpaa. Aap. Aamma takusimannginnamikku anisitaanngilaq takusimasuunik tassa minutsini marlunni. Naveqartarami taakku. Qangaasuuppat immaqa uagut taanimiippallaartarsimassanngikkaluarpugut. Musa aamma immaqa ulorianarnerulaarsinnaavoq, uloriallattaaguni massakkut aqutsinerugami arsaq annermik isertitseriarpallaarnani. GSS målmand, Tatsiarti. Nuka P. Heilmann isertitsivoq qannerusumik akornusersorneqannginnami. Ja. Nukanguaq sananerusussagaluarpoq. Qaangiupput ajunngilaq fløjimut tunniukkaluarunik kisianni bakkiminngaanniit taamatut periarfissat anginerujussuusaramik. Målmandimut ajornarnerullutik assernissaat. Angungajaavikkaluarlugillu. Ja, målinik aamma marlunnik siuatsiarpaat, kisianni suli unamminermi kikkut ajugaasuujumaarnissaat qulakkeerneqaqqajanngilaq. Aap, Nuka Reimer. Isertitsivoq. Pingaarutilerujussuarmik Isak Olsen assivoq. Reimer, Aqqa Nuka. Illuinngaanniillu annaassisuuvoq NÛK nummer 12, Isak. Kisianni Isak. Isak. Quatsiarnermini natermi quasittoqarnera pissutigalugu nujaartuungajannguatsiarami takussavarput tamanna qanoq akornutigitigissagaanni. Orluffiusoq aallarterneqaqqaalaarallassaaq. Tassa assimi unammipput. Tarrisimalaalaarpoq Isak. Ja. Siaartiteriniartupilussuuvoq aajuna, siaartiteriniarunnaarpoq kisianni nummer 12 kiataata imaluunniit qarliini normup nalaatigut nujaartuungajaqqaaq. Ja. Pasikkami. NÛK 11. Minutsit pingasut I-31 amigaataapput, unammineq nuanniippoq. Aqqalukkuluk minutsini marlunni anisitaangajaavikkunarpoq aatsaannaq kingusinnaarfigiallakkamiuk. Straffe. Nukannguaq Salomonsen. Assut taanna saamik iluaqutaalluavittaqattaarpoq. Unammisut naligeeqqilerput. Minutsit pingasuinnaapput muminnissamut. Nukannguaq. Siornatigut SAK-mi aamma saarluaqattaartarpoq Nukannguaq. Johannes Groth isertitseraluarpoq Isak Olsenimillu assanneqarluni. Isak. Assut unammineq nuannerpoq taamatut imminnut katalaannguarlutik, qanilleqqittarlutik ingerlanerat. Isiginnaartuulluni aamma tassa nuannernerit taamatut naligiillutik unammisut. Issiavimmi uninngaannarsinnaanngitsorpaaluussapput. Taamaappoq. Maluami kukiit ilai ilanngartitilaarlutik. Attaasinnaanngilaq. Tassa minutsit marluk sinnilaannguarlugit kisimik amigaataapput muminnissamut. Iliussivik nippallualaavittaleruppoq. Carlo. Carlo Lyberth. Lyberth. Uani unamminermi Carlo isertitaasa aappaat. Team timeout. GSS tasaalaassavarput. Målinik marlunnik GSS minutsit tallimat arfinillit matuma siorna siuaqqaleraluarpoq. Maannalu målimik ataatsimik kinguarlutik. Taaqqamut taava inissaqarluarami periarfissaqarluni tunniunnissaanut. Taakkua pinaveersaartinniartigit et skridt frem aqqamut. Ila. Taakku ajunngitsumik iliorpusimuusamut. Tulanngaffiginiarlugu piareeqqaannarluta uani. Taava forsvar ajunngitsumik naammassissavarput. Angreb. Yep. Aap, tassa eqqaavaataanip uani forsvarimi Lukas Aqqalingsi siuarfiginerulaarlugu meterimik periarfissinnagu titarnagu killinganut stussernissaanut soorlu uani Carlomut tunniussaa takuarput siuarfigineqannginnami. Tassami siuarfiginera naammannginnami. Kisianni aamma siuarnerusoqassappat allat iluaqutigiinnariaavaat. Tassa inissanissagami tunuani imaluunniit sinaani aamma inissaqarnerulissagami. Minutsit marluinnaapput muminnissamut finalemi maannamut pissanganarluinnartumik unammiffiusumi. Arsaangajalluinnarneqarput. Mika P. Heilmann assorsuaq uani unamminermi arsartuarpoq. Tacklerneq aamma naammannginnami. Nuka pikkorissorujussuugami. Marluuttariaqarami imaluunniit pinngitsoorani una talia isertitseriaassutaasartoq asserneqartariaqarami imaluunniit attorneqalaarluni. Nuka aamma ukiut kingulliit timimigut nukittunerulernera malunnarami unitsitseriaanerit arlallit maluginngitsutullusooq issinnaasarami. Tassa aamma aasaq takuarput Pan Amerneranni qanoq arsarluarsinnaatigisoq. Kununnga holdinut pikkorissorujussuarnut aamma. Kaalukkut aamma Andreas Lorentzen titarnerup killingani. Unamminermi unammivissarput. Soo. Torkild, attassialaarissani. Nuusanik tunniunneqarluni. Taanna una periuseq Norsaq HC-minngaanneersuuvoq. Inuujullu Muusarannguarlu arlaleriarlutik taanna atortarnikuuaat aamma. Suu. Norsarpaat. Ja. Torkild Røsgaard. Immaqa Inuujup eqqaassavaa qanoq initsissinnaagaluarnersoq taanna. Tassalu muminnermi naligiikkussanngorput. Naluara tunngaqqaarnersoq. Dommerip isertitsisutut nalunaaraluarnera uuma aqutsisup nalunaarpaa. Strafferluni isertitseriartoqassaaq. Avataaniit naalakkerpaa. Ja. Isertitsinertut nalilerneqaleraluartoq. Ja. Nuujullu takanna Iisaarlu. Muminnermi qanoq inissisimasoqarnersoq, sanersoq. Aalajangilerpaat. Iisaaq. Iisaaq. Tassani ajugaagallarpoq. Mumipput. GSS 14-eraartoq. Nuuk 15-eraartoq. Minutsit 30 kingulliit pissanganarlak. Taamaappoq. Naligiiffiussappat minutsit 30 marloriarlugit unammereernermi minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartariaqassaaq. Tamanna pissanganitsinnut ilapittuutaaginnassaaq. Atu takoriartigu minutsit 30 kingulliit qanoq pisoqarfigiumaarnersut aamma pisarnialaarumaarpugut mumereernermi arsarnerup ingerlannissaanut qanoq pilersaaruteqarnersut maanngaanniit nipangiarlalaarpugut. Tullissaa minutsit 30 kingulliit qilanaarnaallak.